Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar foila cúruttu ziyán news eriya, toi zibá niki Miss Kristina Sachina Bokinar zibá asé, íba de asé Bormar mazé foóñssi. Bormar mazé de asé Bormar wongríco ókkole íbare de asé Nipidó airportottu de asé receive goijjé. Toi íbar de asé visit, íba Bormar mazé hálot ókkol saibólla, ehónor soledde situation ore saibólla, Bormar bútore hálot ókkol, Arkan state ot hondilla soler, Kachin state ot hondilla soler, Bormar political situation hondilla soler. Toi inor uore de asé analyze goríbolla, report ókkol loibolla buli de asé Miss Kristina Sachina, United Nation or Secretary General or special envoy zibá asé eri, íba Bormar mazé foóñsiyóre, Bormar de asé wongríco ókkole íbare receive gorí loi zaiyóre Nipidór mazé, hás gorí Bormar bútore íbare office di, office or mazé de asé íbaye íbar office gorér. Toi report ókkol de asé hásil goríbolla kucíc gorér. Toi zanibólla buli yíanore de asé tuli dóra giyé. 7:30 baze goto hailla házinna Nipidó airport or mazé íba foóñssi. Foreign Affairs Ministry ttu Aung San Suu Kyi de asé apna manúic de feçaiyóre íbare receive goijjé. Toi yían zana giyé uwa. Ehónor ziyán news tuli eri, 28 January mazé United Nation or de asé High Court, ICJ ziyán asé eri, Court of Justice, yíanottu ekkán press release goijjé, press statement. Tóile Rohingyar mamala ziyán Bormar against or mazé Gambia ye goijjé, yíanor hearing, yíanor order nama hoñtte hoñtte neelibó, yíanore tará confirm gorí dahái diyé. Tóile January 23 tarík, 2020, foila cúrur mazé, tará de asé provisional measure loiyóre cúru goijjé. Dehókor mazé 28 January mazé tará ziyán neelaiyé eriya, tóile 23 January loiyóre tará de asé cúru goijjé. By an order date 23 January 2020 mazé foila cúrur mazé provisional measure. Yar baade court fix goijjé de 23 July. Julyr 23 tarík, muúntu zibá óibo íba Julyr 23 tarík 2020 mazé. Yar baade óibo de 25 January 2021, 2021or 25 January mazé abbar hearing óibo de. Ya zaiyóre óibo de íba muúntu Julyr 23 tarík, ya January 6 mac baade 23 tarík, Julyr 23 tarík óibo, yar baade zaiyóre 2021or January 25 taríkot. Tóile court e ziyán faisala goijjé, court or de asé press room ottu press statement neelaiyóre, judge ókkolor ze niki tarár decision. Tóile Rohingya koumolla tará tinná time fix goijjé de ere bútore, first provisional measure íba January 23 mazé ói giyé goi. Toi second aibó de íba óilde Julyr 23 tarík, next Julyr 23 tarík. Yar foror gua aibó de 2021 Januaryr 25 tarík. Tóile ek bosóror mazé cúrut uggúa, mazé uggúa, last ot uggúa, íba 2021 ot góli zaibói goi. Tóile ek bosóre duwá, yá uggúa provisional measure, ekkán order nama neelai diyé, sairgán de asé accá loiyóre. Toi muúntu zaiyóre next or mazé zibá íba Julyr 23 tarík, 2020, Julyr 23 tarík. Yar baade zaiyóre zibá íba Januaryr 25 tarík, 2021 salor. Tóile tará time fix goríyóre, goto hailla 28 taríkor raitor mazé ICJ, International Court of Justice ottu press statement neelaiyóre, yían de asé dahái diyé Bormar oddo Gambia ar world ore, ze tará Rohingyar Bormar mamala yían loiyóre attention ot táke, ziyán ekkán report faiyé eriya. Toi goto hailla házinna de asé Mambia town or mazé, Mambia ttu de asé Nixon refugee dhokaisi camp ot 11 wá manúic de asé buddí fiyóre mori giyé goi, só zon de asé, só Rohingya women, só zon Rohingya women, fañssúa gura fua, 11 zon beggúne buddí fiyóre nearby Mambia town or, Mambia town or dháke 11 zon beggún de asé mori giyé goi. All passenger on the boats were Nixon refugee camp, Poktu, Poktu de asé refugee camp or tará de asé ek zagattú ek zagat taráre refugee zin relief ókkol de, ration ókkol de, ICRC ttu tará in hásil gorí bolla zar bar noóile loiyóre zar. E time mazé buddí fiyóre manúic in mori giyé goi. Toi kiyólla manúic dukkór halotot, manúic hánalla, manúic obáfi, tará de asé lamba time zodi buthot sóri za for dóliyo zar endilla. Tará de asé hóraf, horrific situation loiyóre tará de asé journey ókkol gorér. Hínor zoriya de asé manúic ín mori giyé goi. Toi dua goríbar asé, añára dua gorí fariyum, incállah. Toi endilla ziín niki e Bormar de asé okuzu de asé boat, endilla trawler ókkol, endilla no samman, ínor zoriya Rohingya ókkol beci de asé effective ódde, ínor zoriya manúic ókkol de asé dangerous ódde, lussani ókkol brohón gora foredde, yián ekkán beci dangerous hotá. Toi etolla yiánoré de asé fura ninda gora za, Bormar government or de asé security, tarár de asé manúicor zanor de malor nirafotta di no faron, yián de asé tarár ekkán yián de asé, taráre hosúri diya za, Bormar governmentoré bou hosúri diya za, manúic morot din beggún tarár zoriya. Añáráttu yar baziyó añára onoráttu de asé endilla zuki, endilla normal de asé travel goróttun aró bála, bála gorí travel gorón yiáno nizottú de asé kucíc gorón sa. Ar goto hailla yó de asé añí hoiyí information di, kemottu manúic ókkol farar goi bena hosúri honó ya sára, añára fura Rohingya koum hañdi rañdi aijja fura duniyar doroza baijja giyóre, fura worldor mazé Rohingyar activist ókkolor gúm háram gorí, zoñlor bútore manúic ókkol, añárar báiyain ókkol fukore zukore hábai, aijja kemor refugee telor, terfalor tole táki héen gorí yóre de asé, fura worldor dorozare baijja de insáf tuadde aijja koum íbar. Insáfor ekkán rasta kúille duniyaiye sáat diyóre, bicí dhoóñr dhoóñr dec ókkolor de asé musáada loiyóre. Aijja thaim íbar mazé Rohingya koum ókkol decór mazé zodi fura 40 lak Rohingyare de asé mu fura di fura duniyait de asé emmikká Borma emmikká óiye ehón en thaimot Rohingya koumore de asé, Rohingya koumore de asé mu fura di baze Bormar governmentore de asé mu kúci goríbolla. Zar goi de manúic Háñsura tattú Ubaidullah hoódde íba goto rait, goto hailla faraiyó diya. Háñsura tar Ubaidullah hoódde íba goto hailla faraiyó de, íba Ali Abboror fua. Abdul Abesor factoryr mazé ham goittó íbar baf iriya, Ali Abbor Rengun tákito. Íbar fua Ubaidullah goto hailla faraiyó de. Toi family só, yar age yó hoóggor faraiyé, Háñsura tar añí no hoi, kintu aijjar gán hoir. Kiyólla yar age yó hoóggor faraiyé de, Steve Buddha feçaiyóre, doriyattú hotúnot hon sekenot logiyé information ó asé, kintu no hoi. Yar bazo sofór goijjí, kintu lastor mazé Camp 25, Ali Halittu goto hailla Ubaidullah hoódde íba faraiyó de, íbar ho family loiyóre, íba de asé Háñsura tamma faraiyó de, to governmentor de asé mu kúci goríbolla, Bormar governmentore sáat dibolla, ICJ r hélafor mazé abas diyaibolla, NVC card loiyóre, fura koumore hótom goríbolla, héndilla goríyore faraiyé de Ubaidullah. Íba de asé uggúa Ismailor hóor buli hoó íbare. Íba Ali Abboror fua, ítar nam Ubaidullah. Háñsura tar. Ó báiyain, bar bar gorí hoóir. Moriyóre, bic háiyore mori zogói. Tar basó Bormar governmentore sáat no diba, Bormar governmentore sáat no diba. Zodi Bormar governmentore sáat diya fore de óile, ótor mazé bic háiyore cóhid ói zogói. Tarár loi mukabela gorí cóhid ó. Cóhid ói de óile jonnot faiba, ar zodi Bormar governmentore zodi ítarar hátiyaror dhor do, tarar dhor zodi tuáñra tarare sáat do de óile jahannami boniba, duniyait ó jahannami boniba, duniyar mazé yó koumor de asé ducmon tákiba, ahératot ó jahannami boniba, fura 40 lak koumor gulam boni tákiba, fura 40 lak koume tuáñrare zillot goríbo. Yar bazo zodi tuáñra zor de óile añára aró ki hoitam? Aró ekkán hotá onorare hoi di, ze honó manúic, ki maiyafua, ki morotfua, bideci biya goijjé de óile, nizor koumore añárattu basa foredde, koum íbare añárattu duniyar mazé tifai raká foredde uggúa koum. Rohingya koumore duniyar mazé añárattu tifai raká foredde, duniyar mazé uggúa zati hísafe de asé tifa foredde uggúa koum. Koum íbattu aijja ze ziyót giyé, kiyé Pakistan giyé, Pakistani biya gorí felar, Pakistani kualar, ar kiyé Arobot giyé, Arob biya gorí felar, Arob kualar. Ar kiyé Yurop giyé, Yurop mazé eçe Bangladecire biya gorer, endilla endilla hálot ókkol. Ek nombor, ek hotá, íba koum boni no faribó, bezati biya goijjé de óile íba koum boni no faribó. Bormar Aung San Suu Kyi zodi bidecitta biya goijjé de óile Bormar mazé zai president kualai no fare de óile Bormar kanune, íbar futi ziyán zodi Bormar decitta boni no fare de óile, to tuáñra yó same íba jinis íba. Tuáñra Rohingya boni no fariba. Tuáñra Rohingyar honó hók no bonibo. Rohingya hoi kualaite tuáñrar honó hók no bonibo. Tuáñra koum íbare zetará basaibálla no sór, koum íbare zetará dóngco gorí felaibálla sór. Zetará aijja duniyar mazé tuáñrar bolke Rohingyar de asé, Rohingya baraiba, Rohingya koume nize zat baraiba, bolke yar homai felor, gair koumore de asé, añí murubbi ókkol, maa baf ókkol, duniyar mazé zetukkun asó Rohingyar maa baf, onorar hañsé request gorir, onora koumiyoti rakó, onora insaniyoti rakó, onora ahérat asé de yíanor yó kiyal goró, tuáñra nizor futu ziyándore de asé gair koum banai no felaiba, gair koum banai no felaiba. Onora bolke faille zetaráttu nizor koumore ador muhabbot, nizor koumore baró. Añárar koumor mazé active morotfuain ó asé, maiyafuain ó asé. Aijja honó zate, honó zat de asé besa kina gore de nai. Niz añárar Rohingya koum sára except. Rohingya koume ze ziyót giyé híyot nizor samanno facility faibálla buli ore nizor de asé din besi fela, nizor ijjot besi fela, nizor Koum besi félar, nizor dase zat besi félar, nizor futuzi besi félar. Héndilla. Iínottú neeli zogói, neeliyóre koumiyotir uore aiyó, insaniyotir uore aiyó, jahilor uore no zogói, háiwaniyotir uore no zogói, nizor koumor uore aiyó, koumiyotir uore aiyó, insaniyotir uore aiyó. Nizor onora barbar hoidir, zodi bideci zodi biya goráiye de óile, bideci zodi ere zat céñs goijje de óile, híba Ruáingar bútore ói no faribá, íba Ruáingar bútore boni no faribá, íba honó halotot Ruáinga hoiyóre lokob dol ói no faribá, kiyólla kanuni, duniyar kanun mutafek tuáñra boni no faribá de. Bormar Aung San Suu Kyi zodi Bormar president kuwalai no fare de óile, Suu Kyir fuain fuain zodi Bormar decitta boni no fare de óile, Bormar Aung San Suu Kyi zodi aijjó president boni no fare de óile, híbaye, íba Borma óiyore, Borma óiyore íba bidecitta biya goijje de yíanolla zodi íbaye decor president tiyai no fare de óile, tuáñra hé saiyó jinis yíanore, e kanun loiyóre tuáñra yó de asé, bideci tuáñra biya goijjó de óile, bidecitta tuáñra biya goijjó de óile, tuáñra Ruáingar honó ham loiyóre tuáñra honó taallukat no tákiba, tuáñra Ruáingar honó ekkán jinis loiyóre tuáñra involve no tákiba, tuáñra Ruáingar loiyóre honó baza no tákiba. Toi Ruáingar maa baf ókkolore aró hoóidde ki, nizor futuzi aindóre nizor wotonor cíkka do, nizor dase culture, nizor dase zuban, nizor dase language, nizor elóm, Ruáingar nizor zator foriso, nizor koumi foriso, nizor wotonor foriso, nizor dase hána, nizor dase elóm, nizor dase hosuor finda, iín beggún Bormar talim do, tuáñra bidecót tákiyóre, foriyar háñcot tákiyóre, yían nizor afna banai no faribá, nizor ziyán afna asé, yíanore afna banaibálla, nizor wotonore woton nizor banaibálla, héndilla cíkka do, héndilla zanai do, nizor futuzi aindóre, kiyólla, yían ze ziyán roiyó yían nizor no, yían foriyar háñcot gulami zindigi, nizor afna woton, ziyán nizor woton, yíanore nizor cíkka do. Barbar gorí hoóir, nizor futuzi aindóre, nizor egana gucíre, nizor nati futire, nizor futuzi aindóre de asé, nizor wotonor cíkka do, nizor wotonor foriso do, nizor zator foriso do, Ruáinga koumor de asé, zedún asé iínor cíkka do.